24 ora pa dia, shete dia pa siman. Transmitiendo live pa mundo completo. Esaki ta bo number one station. Canal 90 FM, Aruba su superstacion. Subway, saludabel y fresco. Saborea un dushi sub, wrap, flatbread of un salada cu bo ingredientenan favorito. Pidi acerca un sopi, make it a combo cu dos cookie of chips, refresco di binti ons, awa of upgrade pa juice. Bo kier treat na trabou, scol of get together? Busca nos sandwich platter di diesinco pida of nos wrap platter y pa pasa boca, nos dushi cookie platter. Subway, make it what you want. New India, bo trankilidat, bo siguridat ta nos prioridat. New India su kompromiso ta brinda bo e mihó servisio pa seguri kas, negoshi, propiedat, bo vehíkulo i mucho mas. New India, bo trankilidat, bo siguridat ta nos prioridat. New India. Bo tabata sa ku múskulo fuerte ta esensial pa bo salud? Cuts and Curves tin tres lokalidat, na San Nicolas, Paradera i esun mas nobo, grandi i moderno, na Sero Patrishi. Semper limpi i safe, ku variashon grandi den mashin i staf amabel. Tin diferente pakete pa tur kartera i tambe deskuento pa adulto mayor. Habrí tur dia di siman, pues no tin motibu pa no yega. Bishita nos website cutsandcurves dot com pa horario, prijs i demas informashon. Traha duro, sinti bon ku Cuts and Curves. Liberá e tenshon innesesario i sea konsiente di bo rosea. Hala un rosea profundo aden i lag'e bai suave. Hala un rosea di alivio ku un préstamo di CNB. Konsolidá tur bo debenan den un solo pago mensual manehabel ku un interes hopi mas abou. Subi iamigo dòt kòm pa mas informashon. Fresco fresco, bo tin gana di captura e smaak di nos mesun lama? Na Anchor Fish nos ta sirbi solamente e platonan di pisca local, fresco fresco. Nos cushina ta varia segun temporada, e prueba ta den e smaak. Y no lubida, local ta disfruta di binticinco por ciento di descuento. Sinti e diferencia na Anchor Fish. Fresco fresco, unda frescura ta topa lama. Tired of the same old meals? Switch things up with Gigi to Go's Garden Fresh Meal Plan. Fresh, high quality meals delivered right to your door, five days a week. No more grocery shopping, no more meal planning, just real, wholesome food designed to fit your lifestyle. Customize your meals and enjoy the convenience of fresh, ready to eat dishes and make mealtime a breeze. With a simple one time delivery fee, you're all set. Garden Fresh Meal Plan, fresh meals delivered. What are you waiting for? Canal 90 ta presenta 90 Grado, bo kompas den noticia. Un felis merdia, un felis djamars y bon bini na 90 Grado, bo kompas den noticia akinan na 90. Unda bo ta haña tur e noticianan di mas relevante na un solo lugar. Loke ta importa, educativo, temanan importante, temanan cu ta interesa bo y cu ta haci un diferencia. Corda bo por WhatsApp mi na 568 9000, follow nos ariba Facebook page y Instagram page. Tambe nos ta ariba nos live stream ariba Facebook, YouTube y tambe cable canal 432. Haci bo cos, de Florin Card efectivo di CMB ta bo tarheta di compras local. Y si bo ta en busca di informacion pa asina bo por tin un poco mas pa loke ta trata pas mental den seguro di cas, seguro di auto, seguro di bida, mi ta recomenda bo New India Assurance cu ta cla pa cubri bo den tur esaki. Dus pasa cerca nan, duna nan un call y asina bo por haya mas informacion pa bo tin bo seguronan na orde. Y tambe keda den forma, keda den estilo cu Cuts and Curves. Nan ta habri te cu dies or di anochi. Asina cu si bo kier cumpli cu bo meta of cuminsa cu bo meta di bo curpa, Cuts and Curves ta cla pa yuda bo pa logra esaki. Y pa un pan saludabel cu balans perfecto di proteina y berdura, pasa na cualkier di e shete sucursalnan di Subway tur rond di Aruba y asina arma e pan. Scoge tur cos cu bo kier den dje, sea ta wrap, Bo, bo pan, bo por pidi tambe nan sopi, nan tin pizza, asina ku bo por purba diferente opcionnan ku Subway tin i ta ofrece bo. Ami ta Jenny Ray Dirks i ata ki nos titularnan di awe, dje 5 di juli. I nos a trece tambe mas informacion pa tocante e cuatro piscadornan cu um, ta perdi ainda riba la ma i Prome Minister Mike Eman Ta papia ku nos mester keda ku fe i konfiansa den búskeda di e piskadornan pèrdí. No solamente esaki, sino tambe nos tin atenshon internashonal riba e búskeda di e kuater piskadornan pèrdí aki riba lamar. Nos ta bai haña tambe un parti di loke Minister di Hustisia Arthur Dowers a bisa di esaki. E recaudacion di fondo pa Club Boneriano cu popular wega Bon Cune. E tambe nos ta bay tin noticianan internacional. Siria ta anuncia paro di fuego despues di ultimo brote di violencia. Y tambe nos tin informacion ayanan for di Colombia di senador Miguel Uribe Turbay, quien ta mostrando mehoracion y a cuminsa cu rehabilitacion neurologico. Y por ultimo nos ta bay tin noticianan educativo, positivo, manera semper, pa logra Sera nos noticia di 90 grado semper cu un noticia positivo y algo pa e food for thought. Laga nos cuminsa di biasen aki cu nos prome noticia. Ayera tardi, Prome Minister Mike Eman a tuma parti di un reunion na Marinierskazerne pa haya mas informacion tocante e búskeda di e cuatro piscadornan desapareci riba lama. Señor Eman enfatisa e importancia di sigui keda positivo i a ekspresá su konfiansa den e esfuerso di Kustwacht ku ta traha sin stòp pa yega na un resultado positivo. A reuní basta largo señor Solonier ku señor Querindongo, señor Perez Chantil huntu ku e famianan. Un situashon di hopi tenshon, di hopi preokupashon. Famianan a haña Un briefing hopi amplio di parti di Kustwacht di tur e research ku ta wòrdu hasi na e momento aki ku hopi atenshon. Tur e aparatonan di Kustwacht ta wòrdu utilisá. Ayera hopi ora di búskeda ku avion, búskeda ku helikòpter. Awe mainta di shete ora i mei atrobe búskeda ku avion. Sea terminá banda di dos ora i mei avionnan ta Preparando pa sali atrobe y por sinti naturalmente e atencion di Kustwacht ta uno cu ta duna nos e sentido toch di cada esfuerzo cu mester worde haci pa por yega mas lihe posibel na e boto ta algo cu Kustwacht ta dedica na haci y na e mesun momento tambe nos ta sinti si ke famia e inquietud pa cual ta hopi importante cu nos stay hunto cu e famia pa duna e siguransa cu tur locual por wordo haci ta wordo haci y cu oracionnan na Señor nos tin e fe cu locual e esfuerzonan aki y e speransa e lo termina den un forma positivo cu por haña e boto y e cuater personanan riba e boto ta yunan, ta rumannan, ta personanan sernan keri. i pa e motibu ei e preokupashon lógikamente ta grandi i unda ku nos por ta parti di duna e forsa i mantené e fe, pasobra esei ta último ku nos tin ku pèrdè, ta e fe. E kasonan asina tin hopi kaminda ku despues di basta dia tòg a logra di haña tur hende sano i salvo. Men laga nos keda ku e fe ei. I nos tin tur konfiansa tambe ku Kustwacht ta hasiendo di su parti i e presensia di nos einan tambe ta pa sostené Kustwacht, sostené famianan i unda ku por semper hasi apelashon ariba Kustwacht pa nos hasi lo máksimo. Prome Minister Mike Eman a bisa ku Kustwacht a pone na altura tur barko den bisindario i liña di aviashon ku ta bula den e área pa yuda den e búskeda. Señor Eman ta hasi un apelashon na tur persona i instansia ku por duna un man via kontakto, informashon òf simplemente tira un un èkstra bista pa kontribuí den e esfuerso pa haña e piskadónan desaparesí. Kustwacht a notifiká tur e barkonan ku tin den e region. Tur e liñanan di aviashon ku por kai den e área ei tambe tin notifikashon pa tira un bista ke men a amplia e parti sivil tambe di henter e búskeda i pa monitoreá e awanan grandi naturalmente ku tin i esaki ta algu ku nos kier enfatisá tambe no tur hende ku tin e tipo di kontakto nei kada un por yuda. Mientras Kustwacht ta hasiendo su trabou, nos sa ku den pasado tambe avionnan privá a sali pa bai yuda. Kada esfuersonan asina ta yuda pasobra e lama ta grandi i e oranan ta hopi importante pa mas lihé nos move, mas mihó e oportunidat ta pa nos por terminá den e forma mas positivo posibel i ku nos por haña e kuater tripulantenan aki sano i salvo. Mi ta tei n'e reunion aki, e ta un forma tambe di ta bon informá i mira ku kontaktonan internashonal kiko gobièrnu lo por hasi adishonalmente, mas ku Kustwacht tin e liñanan direkto na tur e instansianan, pero semper di aki aya un kaminda ku gobièrnu su kontaktonan pa medio di relashonnan internashonal por kontribuí tambe. Den e mesun hierarkia di Kustwacht tin bes nos presensia tambe ta duna un empuhe adicional pa por intensifica e esfuerzonan ku nos ta hasiendo, pero na e mesun momento tambe un presensia pa tur persona ku ta bibando den inkietud na e momento aki, famianan, amistadnan, sa ku esaki tin atenshon nashonal di Aruba na e momento aki i ku tur esfuerso ku por wòrdu hasi ku tur. E instrumentonan ku nos tin, p'esei nos tin un kustwacht tambe i den hustamente e dianan aki, algun siman pasá, a reuní internamente tambe ku henter e komando di Marina Real, di kustwacht i e temanan aki a haña hopi atenshon durante di e kombersashonnan aki pa nos por logra pa ora ku tin kasonan asina kustwacht por bai e extra mile i mi ta sinti ku e disponibilidat pa bai e extra mile t'ei. E operashon a ser ampliá pa inkluí áreanan mas leu usando e avion Dash. E búskeda ta bai tur unda ku por, miéntras famia ta keda ser informá. No solamente Aruba ta pendiente, pero tambe paisnan bisiña manera Venezuela i Colombia. Korekto, nos tin laga nos kombersá un ratu ku señor Solognier. Tocante e buskeda, te na unda bosonan ta rondeando pa asina ki por haya informacion? Bon, bon tardi. En berdad nos ta buscando awor ki nan den momento aki den un area basta leu y den e caso aki cu nos avion, cu nos Dash, nos ta buscando y nos ta buscando ke ta bay, no. Dus, manera minister a gefa nos no ta, nos no ta give up. Nos ta sigui busca te na unda cu por. I keda spera riba un riba un resultado. Nos ta purba di informá famia mas tantu ku nos por i esei ta nos prioridat tambe pa informá e famia promé den tur lokual ku nos hasi. E famia ta wòrdu informá promé dor di nos persvoorlichter señor Perez Chantil i despues ta informá prensa di lokual a wòrdu hasi. Pero nos tin kontakto estrecho ku famia si. Bon kontakt ku Venezuela i Colombia tambe pa lokual ta trata e parti di search and rescue no. Dus nos ta den bon kontakt ku Colombia. Awor aki nan mes Nos sa ku Colombia tambe ta hasiendo su esfuersonan pa pa yuda den e kaso aki i Venezuela tambe. Awor kinan di nos, nos tin un avion ku ta keda buska konstant, ku ta dedicated i huntu ku Colombia nos ta bezig ta wak kiko ta e siguiente stapnan, kiko anan tambe ta bai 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 lei. Ora kinan ta avion mirando ku ta hopi leu pasobra e ta wòrdu proyektá a base di un programa ku nos tin. Unda den ki área e boto lo mester ta lo mester ta i nos ta wak esaki ta un área basta west di Aruba anto di forma ku e parto parti mas efektivo ta pa un avion hasi esaki. Ayera nos a buska ku nos avion dos biaha des henter dia sali di ora sol a sali te ora sol a baha. Ku avion i helikòpter, tur dos, dus ku helikòpter kuater biaha. Awor ki nan e avion a bula tambe di mainta i nos ta pensa di bai awor keda bai Kòrsou bèk, bezig ta refuel ku tur e kosnan pa bolbe bai subi atrobe anto sigui buska den e den e den e bòks ku ta proyektá. Te ora ku solo baha. Un seis or i mei, shete or asina ki nan, shete or. Te ora ki nos no tin informashon èkstra. Nos no tin. Tabata hefe di Kustwacht, señor Mark Solognier. Minister di Hustisia Arthur Dowers ta sigui di serka e búskeda di e kuater personanan desaparesí. E ta rekonosé ku tin hopi tenshon i preokupashon entre famia i konosirnan. Señor Dowers enfatisá ku Kustwacht ta hasiendo tur loke ta den nan posishon pa logra un resultado positivo den e búskeda. Pa personanan di nos pais pèrdí riba lamá. Ta asina ei ku na momento ku esaki a bira konosí Kustwacht a informá nos di e situashon i Kustwacht a asigurá nos pasobra ku ta un organisashon ku ta traha Hopi profesional cu nan ta haci y a haci e maximo esfuerzo for di e momento cu el a bira conoci pa bay busca y ta buscando, a sigui busca hopi oranan largo y lamentablemente te na e momento aki no a duna e resultado cu nos a desea di mira. Tin palabracionnan internacional pa loke ta trata buskeda di personanan y Kustwacht a busca den areanan cu nan ta pensa cu e boto aki nan por ta. Nan tambe tin kontakto ku Guardacosta di Colombia pasobra tin posibilidat ku e boto aki ta drif bai direkshon i por yega te na e awanan teritorial di Colombia. Ke men tin palabrashon riba esei tambe ku si esaki tuma lugá sea nos kustwacht ta sigui buska den areanan einan òf ku tin ku den komunikashon ku Colombia ora e paseo pa Colombia ta un obligashon ku ya ta ta stipulá internashonalmente ku tin tratadonan ku ta regardá kon ta buska personanan den kua teritorio i Semper e koperashon aki ta bon. Outoridatnan kolombiano ta na altura kaba ku nos ta buskando i ku ya nan tambe lo ta tirando bista e ora ei. I si nos pensa ku den areanan ku nos a buska i no por logra nada mas, lo koordiná ku nan tambe si ta buska den nan teritorio òf si nan mes lo hasié, pero nan lo hasiele si akaso ku e indikashon i e petishon bai na nan. Ke men mi tin ku bisa ku nos ta wòrdu teni na altura di kiko ta pasando, komunidat tambe ta wòrdu teni na altura. I mi ta spera ku tur hende i ta papia ku e famia tambe. Awe mèrdia lo tin trobe un update ku e famia i pa update nan riba e ultimo desaroyonan. I mi ta spera ku tur hende ta komprondé ku e trabou aki ta un trabou hopi serio, un trabou ku ta wòrdu hasi dor di hendenan hopi profeshonal i ku tur esfuerso ta wòrdu hasi. No ta asina ei ku bo ta mira tòg tin hendenan ta bo sa purba di duna informashonnan ku no nesesariamente ta korekto, i foral algun polítiko. Anto mi ta hesé ta algo lamentable pasobra ku e ta e ta tos krea un un tenshon pa ta innesesario. Minister di Hustisia Arthur Dowers ta garantisá ku tur outoridat envolbí ta pone nan máksimo esfuerso pa haña Jared Cruz, Marcelo Hayden, Aishel Tromp i Davy Cruz. Segun Dowers, e promé yamadanan no a duna un indikashon presis di unda e boto tabata ta i Tampoco no a haña informacion esencial pa yuda. Pero for di e prome dia buskeda a dura te anochi y operacion ta sigui dia pa dia. E tur autoridad ta haciendo nan maximo esfuerso pa laga esaki yega na un clausura, en todo caso, cu ta aceptabel pa henter nos comunidad. Informa mi den henter e proceso y tur e pasonan cu nan a tuma, berdad ta nan ta informa cu nan a wordo yama. Ta manera ku a sali tambe den media ku nan a wòrdu yamá na dos okashon dor di Persona riba un boto y nan a indica cu nan ta riba e boto aki. War nos costa a purba di haña contacto bek cu nan, pero war nos costa no a logra haña contacto bek, dus of a lo menos nan no por a tende nos kustwacht y no basa riba esey dus no por ta tin un indicacion si mester start y unda lo mester start un buskeda. Y no a haña indicacion tampoco hopi lihe despues cu e persona aki a comunica, no hay un indicacion bo sa cu tin hendenan cu no a yega bek. Nan haña informashon ki bastante lat despues ku e e personanan no a yega i mi ta komprendé tambe pasobra no nesesariamente un famia òf hendenan serka tin dor ora bo hendenan no yega. Anto basá riba esei oranan despues ku ku nan ta por a start e bus e buskeda ku tin chèns pa tin éksito nan a start tambe hopi dia despues i nan a buska hopi ora i loke nan ta informá mi ta ku ya den oranan di anochi ora ku bira ora bira skur e ta bira hopi mas difísil pa nan por detektá algu p'esei nan ta stop y despues pone ekipo y personal disponibel pa ora cu bira cla atrobe nan nan sigui cu e busqueda. Esey ta tumando lugar na e momento aki, a tuma lugar y ta dunando te na e momento aki nan no e resultado cu nos ta desea. Loke cu Kustwacht a informa mi tambe ta si cu basa riba informacionnan cu nan a ricibi, cu nan a logra tog di haya informacion tambe di Seita, unda nos ultimo nan a wordo señala, si, di telefon, anto basa riba esey tambe nan a start nan busqueda. Keme no ta asina ey cu nan a bay busca completamente. Bisa sin ku ta tin informashon, ta informashon di otro instansianan ku a yuda nan determiná sierto área ku por a buska i basá riba informashon ei nan a buska den e área tambe i no a no a topa nada. Pero en todo kaso ta tin un indikashon si kua direkshon nan ta ta ora ku último último bes nan ta tin kontakto ku ku nos ku nos sistemanan. Tabata minister di Husticia Arthur Dowers. Den otro informe, minister di Deporte Gerlin Cruz a felicita seleccion di baseball di Aruba despues cu nan a gana final di e Little League Caribbean Series na Corsou contra Republica Dominicana. Cu e victoria aki, Aruba lo representa region Caribe den e Mundial di Baseball Little League na Williamsport, Merika. Y den oranan di anochi e seleccion a yega Aruba y a ser ricibi cu orguyo pa e minister, nan famia y sostenedor. Nos muchanan, danki pa e bunito trabou cu bos ta haci. Aruba ta hopi orguyoso di boso. Mi ta kere comunidad tur ta pendiente awor akinan di boso yegada. Na e coaching staff, na organisacion completo cu a haci esaki posibel, Aruba back to back, campeon un biaha mas, rumbo Williamsport, mi ta kere esaki ta un logro inmenso pa nos isla, pero mas cu tur cos, e dedicacion, e determinacion y e animo cu nos a wak e muchanan aki tin pa representa nos isla, esaki ta locual cu tin cu lidera tur pensamento den cualkier decision cu nos ta tuma pa nos pais, pa deporte y den e caso aki, Orguyoso, pa mi sigur un honor pa nos ta hunto awe y cu Aruba carga e logro aki. Di mi parti, Gobierno di Aruba, Gabinete Avp Futuro ta sumamente orguyoso y sigur cla pa duna tur sosten necesario paso nos muchanan mester keda luci den e proximo stap awor akinan. Cual cu pa nos como gabinete ta hopi importante ta wak e desaroyo positivo aki den nos muchanan, den nos hubentud. E inversion y e importancia den deporte, den formacion di nos muchanan y nos hobennan en e comunidad aki ta indispensabel. Y si nos wak e ultimo simannan cuanto logro nos muchanan afo den exterior ta bezig ta trece bek Aruba ta sumamente grandi. Mi ta kere pa Aruba back to back dos aña tras di otro gana Locual cu ta e torneo aki di Caribe pa por yega Williamsport, esey ta pay off despues di hopi aña, pasobra e ta un trayecto di inversion. Muchanan ki no ta train desde awe, pero si no ya caba pa hopi tempo. Y un gradicimento inmenso pa tur e voluntarionan cu hopi bes of ta tata, dus mayor, of ta voluntarionan cu ta duna di nan mes tur dia den siman pa nan por inverti nan tempo den e muchanan aki pa duna e oportunidad pa forma nan mes. Mi ta kere Aruba mester ta hopi orguyoso y gradecido na esaki. Semper mi ta bisa, tur e trayectonan aki no ta algo di un gobierno so of di un organisacion so, e ta algo holistico. Aruba ta orguyoso y awor aki nan di parti di nos banda sigur como gabinete nos ta duna e sosten necesario pa nan por a yega Corsou y esey tambe lo ta e caso pa Williamsport. Y tambe Minister di Enseñansa Gerlin Croes a firma un acuerdo di cooperacion cu Bonaire y Corsou pa promove, proteha y fortalece nos idioma Papiamento. E tres islanan a compromete pa inverti tempo y energia den un esfuerso uni pa stimula desaroyo di Papiamento den Reino Hulandes. Minister Croes a enfatisa cu e colaboracion lo trece beneficio concreto pa nos idioma. Pa loke ta trata Club Boneriano, nos ta preparando awor aki pa dia 26 nos hasi un recaudashon di fondo. E ta den forma di un bon kuné na sentro di bario Dakota ku edanan por bini tin bon kushina ku bon koi kome koi bebe pero. Un momento sumamente importante awe. Desde e entrada di Gabinete avp Futuro nos a promete di no solamente bai inverti nos tempo y energia den crea miho colaboracionnan entre e islanan di Reino y alabes tambe den mi responsabilidad como Minister di Educacion nos a pone tambe como prioridad pa inverti den lo necesario pa educacion na nos pais. Awe, nos ta duna continuacion na un colaboracion existente caba, pero den un bachi nobo, unda cu oficialmente nos ta bay firma un acuerdo, unda cu nos ta bay duna como islanan ruman un ondersteuning na otro pa locual cu ta e desaroyo di lo necesario educativamente ariba e idioma Papiamento. Aruba conoce cambionan bastante drastico ultimo añanan den locual cu ta e tipo di instructietaal of metodonan cu nos ta usa pa locual cu ta taal den onderwijs. Entre nan Papiamento a wordo introduci como un idioma di instruccion pa locual cu ta aña pasa. Nos a reconoce e necesidad inmenso den profesionalisa esnan cu ta encarga di duna e lesnan den nos scolnan na Aruba. pero tambe e nesesidat inmenso pa nos alineá nos mes komo isla ariba e métodonan ku ta wòrdu usá. Kualkier sea e e desishon i direkshon ku e islanan ta tuma eventualmente, pa kual ta e idiomanan ku nan ta bai eskohé, osea si e ta un meertalig onderwijs, osea si ta mantené instructietaal di papiamentu pa ful e trayekto di edukashon na nos paisnan, importante ta, Pa nos rekonosé e importansia di e idioma aki, e historia, e kultura su tras i e balor di nos idioma Papiamentu. I a base di esaki, hunto nos a wòrdu, ya, aserká inisialmente dor di kolega Den Heyer na Boneiru i despues tambe mas ku klaro Kòrsou ya kaba kla pa ta parti di e desaroyo aki. Nos a ofisialisá e fecha di awe pa nos firma. Ofisialmente un akuerdo unda ku nos kada un ta bai hunto ku nos konseheronan sintá na mesa pues un gradisimentu inmenso pa e preparashon i pa ta parti di e desaroyo aki. E kontenido ta danki na aboso tambe i a base di esaki mi ta spera ku e kolaborashon aki ta un inisio di un etapa nobo unda ku nos komo tres isla ta bai garantisá ku e komunidat aki ta wòrdu eduká debido ariba lokual ku ta nos idioma papiamentu. Pero sin mas tin otro desaroyonan tambe. Kanando, nos ta spera ku pronto nos tin mas kolaborashon pa firma ariba otro idiomanan den edukashon. I durante un bishita na Aruba, diputado di Boneiro, Nina den Heyer, a ekspresá su satisfakshon ku e reunion ku e ministernan di enseñansa di Aruba, Boneiro i Kòrsou. Den Heyer a indiká ku ta esensial pa fortalesé papiamentu, un idioma ku ta enfrentá preshon kresiente di ingles i spañó. Segun e diputado, Hopi hóben ta papia mas ingles i p'esei ta importante pa stimulá uso korekto i orguyoso di nos idioma natal papiamentu. Aki ta un kolaborashon ku mi ta kere pa nos tres islanan kaminda e idioma papiamentu ta e idioma, na mi bisa, materno, natal. E kolaborashon aki ta sumamente importante pa nos tres islanan pa nos sigui fortalesé esaki pasobra mi ta kere mesun kos ku na Boneiru, mi ta kere na Aruba i Kòrsou tambe nos ta mira ku e idioma di papiamentu ta un tiki na peliger si nos mir'el bon. Nos ta hañando hopi influensia por ehèmpel di e idioma ingles si nos mira nos hóbennan Mayoria di nan ta ingles, nan ta papia ku otro i esei ta pone ku ta aun mas importante pa nos sigui ku e kolaborashon aki pa fortifiká e idioma di papiamentu. Mi ta hopi agradesido ku mi dos koleganan tambe ta mira e importansia pa nos sigui ku esaki, anto mi tin hopi sigur basá riba kombersashonnan kaba ku nos tin ku nos lo sigui traha ku otro riba e tópikonan aki i mi ta kere riba mas tópiko ku ta konserní nos futuro, nos hóbennan i nan edukashon. I na Kòrsou e mandatario a remarká ku e kolaborashon entre e tres islanan den Karibe ta yega mas leu ku simpelmente idioma papiamentu. E ta enfatisá ku si un mucha siña na su idioma materno, e ta haña benefisio mas grandi pa siña otro idioma. E kolaborashon tambe ta inkluí desaroyo di material eskolar pa Aruba, Boneiru i Kòrsou. Nos di Kòrsou, aparte ku nos ta firma awe un kolaborashon pa e parti di nos lenga materno, pa nos e kolaborashon aki ta mas ayá ku solamente papiamentu. Mi a yega bisa esaki na vários okashon den nos tur. Islanan ku a sali dilanti pa buska nos outonomia, pa buska nos derechi, pa buska pa nos mes por tuma desishonnan den nos pais, esaki a trese kuné tambe durante tur e añanan ei ku komo islanan ruman nos a bin ta pèrdè kolaborashon ku tabata tin entre di nos. Anto mi ta kere ku apesar di nos derechinan outónomo ku nos ta respetá di otro, mi ta kere kolaborashon ta sumamente importante si nos ke logra mas. I unesco ta boga pa nos mas i mas òf pa e mundu mas i mas protehá tipo di idiomanan aki ku no ta wòrdu papiá den tur pais, anto mi ta kere esaki ta un prueba símbolo ku nos tambe ke hasi esei. Estudionan kada bes di nobo ta mustra ku nos yunan, nos yetunan, ora nan siña den nan lenga materno e ta mas benefisioso pa nan siña lenganan ekstranhero. Dus, e kolaborashon ke mester hiba nos na mas material na papiamentu ku nos por pone den nos skolnan, pasobra en bèrdat nos tin papiamentu tambe komo idioma di instrukshon den nos skolnan, pero no ta tur biaha nos tin tur e materialnan na e idioma ei tambe pa nos duna e instrukshon ku nos yu i ñetonan mester. Anto hopi importante esaki awe, nos por a mira ku sigur den ami su maneho den e ultimo kuater añanan ku a pasa, den e kuater aña ku ta bin aki, ami ta keda boga pa kolaborashon. Nos hasi esei hopi bunita kaba riba e parti di deporte ku ya ta bai di tres òf ta di kuater aña kaminda nos hóbennan ta bin huntu den weganan interinsular i mi no tin duda ku huntu ku tantu señora Cruz komo señora Den Heyer nos lo bai tin bosnan komo prensa pero tambe nos konseheronan ku ta hinka asina tantu tempu energia pa nos por yega akinan huntu pa nos bai firma mas kolaborashonnan ku ta sirbi kada un di e tres paisnan aki. Un bia mas di parti di nos di Gobièrnu di Kòrsou, hopi gradisido, hopi satisfecho, un goso asina dushi den nos kurason, pasobra Papiamentu, poko poko pero sigur nos mester butere riba e pedestal ku e meresé. Anto e kolaborashon aki ta e promé paso den e direkshon ei. Tabata minister di Enseñansa di Kòrsou Van Heydor. I oyentenan kere rekordá bo ku si bo ta buska un lugar pa kome na Nort, pasa buska bo dushi kuminda na Garden Fresh. Nan tin breakfast, lunch i dinner, ya ku nan ta habrí for di ocho or di mainta te ku nuebe or di anochi. I tambe bo por bai pa e Garden Fresh su meal plan ku Gigi to Go, pa asina bo risibí bo kuminda entregá te na bo port di kas. I pa un dushi kuminda di piská lokal fresko fresko, mi ta rekomendá bo Anchor Fish ayaná dilanti terminal di krusero. Bo ta risibí 25% di deskuento riba full e kuenta komo lokal. I si bo bisa nan di nos programa, bo lo haña un pan bati hasá ku keshi grátis aserka. Habrí di diesunor i mainta te ku ochor di anochi einan na Anchor Fish. I pa e coffee loversnan, pasa buska bo coffee na Coffee Break. Anan tin e coffee di mas fresco na Aruba ya ku nan mes tin e mashinnan ku nan ta roast bo coffee pa bo i asina prepar'é. Bo ta haña nan na final di Kaya Grandi i tambe nan tin un menu di diferente pasaboka asina bo por pasa i mira ta kiko tur Coffee Break tin pa ofresé. I laga nos bai un break i ora nos bin bek nos ta bai kontinuá ku nos notisianan internashonal. Subway, saludabel i fresku. Saborea un dushi sub, wrap, flatbread òf un salada ku bo ingredientenan favorito. Pidi aser un sopi, make it a combo, ku dos cookie òf chips, refresku di 20 ons, awa òf upgrade pa juice. Bo kier treat na trabou, skol òf get together? Buska nos sandwich platter di djesinku pida òf nos wrap platter i pa pasa boka, nos dushi cookie platter. Subway, make it what you want. Bo ta amante di koffie? Awel pasa Coffee Break situá na final di Kaya Grandi ya for di diesnuebe nobenta i nuebe. Nos ta usa solamente koffie ku nos mes ta roast, asina garantisando 100% freskura di e koffie ku nos ta sirbi. Habrí di djaluna pa djabièrna shete or pa seis or i djasabra shete or i mei pa seis or. Pasa Coffee Break buska bo koffie fresko awe. Aruba su tienda di departamento favorito, unda bo ta haña tur tur kos bou di un dak. For di aparatonan di kushina, airco i televishon pa paña, kòrtina i dekorashon pa bo kas, na Lucky Store bo mester ta. Ku mas di bintisinku aña ta sirbi e pueblo, Lucky Store tin tres sukursal pa bo yega fásil i lihé. Esta Lucky Family Store na Savaneta, Lucky Electronics na Havenstraat i Lucky Superstore na John G. Emastraat. Pasa awe mes na Lucky Store. Abo ta kla pa mira bida ku mas klaridat? Pasa Óptica Moderna ku nos optometrista sertifiká. Nos ta traha bo bril den un par di dia. Skohe di un fantástiko selekshon di montura, desde opshonnan ekonómiko te ku markanan di diseñador. Bril di bista kompleto ta kuminsá for di 129 florin ku tèst visual inkluí. Tambe tin variedat amplio di contact lens inkluyendo lens multifokal. Nos ta aseptá ku orguyo tur seguronan na Aruba. Ku propiedat i operashon lokal for di aña 1966, nos ta ofresé tambe parking lot grátis pa bo konveniensia. Bishitá Óptica Moderna awe, unda vishon kla ta topa kuido lokal. Wentera nos ta bek ora exacto ta 12 ora y 36. Esaki ta un bon momento pa mi recorda bo cu Aruba su department store, unda bo ta haya tur cos bou di un dak, for di electronica pa cortina ta Lucky Store. Y recordando bo cu ora bo subi caya percura bo keda den comunicacion y link up cu Setar, creando conexion. Y pa esnan cu ta sinti cu e bista cambia, e bril no ta sirbi mes un bon mas, pasa na Optica Moderna y cerca nan bo ta bay probecha Di tin un variacion di brelnan pa tur hende y e servicio vap vap. Haci bo cita awe mes na na Optica Moderna y busca bo bril. Y continuando cu nos noticianan internacional titula Siria ta anuncia paro di fuego despues di ultimo brote di violencia. Minister di Defensa di Siria a anuncia un paro di fuego completo awe mainta, despues cu forsanan di gobierno a drenta e stad di Sueida, bisando cu siguridad lo responde solamente na tironan directo di awor padilanti. Ayera, forsanan di siguridad di gobierno di Siria a bringa cu gruponan arma, Druze, den e provincia di As-Sueida, sur di Siria, memei di violencia sectario cu a mata decenas di hende, mientras cu bisiña di Israel a bolbe lansa atakenan den e area. Israel a dal un tanki di gobierno sirio den cercania, pa cual minister di defensa israelí, Israel Katz, a declara cu e atake a sirbi como un advertencia pa proteha e minoria Druze. E violencia a erupciona despues di secuestro y asaltonan reciproco cu ta enbolbi gruponan beduino sunita y militantenan Druze den e region zuid, loke a lanta miedo di un conflicto mas amplio y mas enbolbimiento israelí. A pesar di e paro di fuego, e situacion ta keda volatil ya cu e lider spiritual Druze, Sheikh Hikmat al-Jihiri, a akusá e gobièrnu interino di kibra promesanan i di hiba un guera di anahilashon. Den otro notisia, Trump ta bisa ku NATO lo finansiá armanan merikano pa Ukrania i ta atvertí di tarifanan riba Rusia si no bin un akuerdo di pas den 50 dia. Presidente di Merka, Donald Trump, A menasá ayera ku 100% di tarifanan sekundario riba Rusia for di su ofisina oval na Kas Blanko. Ekspresando frustrashon ku e presidente rusiano Putin, Trump a atvertí, ta bisa lo siguiente, Mi ta desepshoná den presidente Putin pasobra mi a pensa ku nos lo tabata tin un akuerdo dos luna pasá. Mientras el a duna un deadline di 50 dia pa negosiashonnan di pas entre Rusia ku Ukrania. Paisnan ku ta hasi komersio ku Rusia, inkluendo India i China, lo enfrentá e deadline dia 2 di sèptèmber, señalando un eskalashon fuerte den preshon ekonómiko. Merkadonan finansiero por respondé ku insertidumbre riba volatilidat potensial debí na e menasa di tarifa di Trump, maske no a raportá un reakshon inmediato. In what appears to be a major shift in his approach to the war in Ukraine, President Trump has announced that billions of dollars of U.S. military equipment will be made available to Ukraine and its allies. Under the deal, America will sell weapons to NATO members who will then supply them to Ukraine. Mr. Trump has also given an ultimatum to President Putin end the war in 50 days or face 100% tariffs imposed against Russia and its trading partners. Well, this is the most significant switch by President Trump so far back towards support for Ukraine. Now, it doesn't return the situation to the days of the Biden administration, for example, when uh, the US was supplying uh, American arms to the tune of nearly $70 billion in the space of under three years, all of that backed by Congress. But this is uh, a major change in tone and action from the Trump administration, announced today alongside the head of NATO. The alliance, remember, that President Trump was once said to have toyed with pulling the US out of. All of this coming at a moment for Kiev of uneasy relief. Where uh, we're going to be sending them weapons and they're going to be paying for them. By they, he meant European NATO countries paying. But crucially, the White House is back engaging with fresh arms supplies for Ukraine, something the head of NATO has been trying to nurture for months. I was Vladimir Putin today and hear you speaking about what you are planning to do in 50 days. And this announcement, uh, I would reconsider whether I should not take negotiations uh, about Ukraine more seriously than I was doing at the moment, if I was Vladimir Putin. Y di otro informe, laga nos bai pa yanan pa Colombia. Senador Miguel Uribe Turbay ta mehorando y a cuminsa cu su rehabilitacion neurologico. E senador y candidato pa presidencia di Colombia, Miguel Uribe Turbay, cu a wordo gravemente herida na su cabes den un atake riba su bida dia shete di juni, luna pasa, ta mustrando mehoracion clinico, segun e ultimo raport di Fundacion Santa Fe na Bogotá, caminda e ta interna. Segun e institucion medico, e senador a reacciona positivamente na e intervencionnan medico y cirurgico y tur imagen di diagnostico reciente, manera resonancia magnetico, tomografia y Doppler, ta indica un desaroyo favorabel y stabil. Den mesun contexto, E hospital a indiká ku e proseso di rehabilitashon neurológiko a kuminsá komo un parti integral di su atenshon médiko. I den un notisia di Ecuador, Quito ta sin awa, e peor krísis den 25 aña. Asina mes, seis parrokia den e zuid di Quito ta sin awa potabel despues ku un avalancha di tera a kibra un tubo, un tuberia grandi di e sistema Mica. Alkalde Pabel Muñoz a deklará estado di emergensia i a indiká ku e trabou ta sigui 24 ora pa dia, maske nan tin temperaturanan di ménos 4 grado. Mas ku 60 trùk di awa ta transportando awa gratis. Un 13 prosent di e siudat ta afektá i outoridatnan ta prevení bentanan ilegal di awa miéntras ku e situashon ta keda krítiko. Un deslizamiento de tierra dejó sin agua potable a seis de las 13 parroquias del sur de Quito, La Argelia, Quitumbe, Turubamba, Guamaní, La Ecuatoriana y Chillogallo, con más de 350 mil habitantes. La emergencia ocurrió en el páramo de la Antisana, sector La Mica, y afectó la línea de conducción que transporta agua cruda a la planta de tratamiento El Troje. 600 mil metros cúbicos de tierra, equivalentes a 24 piscinas olímpicas, cayeron sobre infraestructura y bloquearon la vía de acceso. Esto dificulta la llegada de los equipos técnicos para iniciar las reparaciones. La empresa pública de agua potable, EPMAPS, activó un plan de contingencia y la tarde de este jueves, el COE Metropolitano declaró la emergencia en el territorio afectado. La estimación eh, de días de trabajo para solventar el problema son cerca de 10. Esperamos que esto se reduzca ostensiblemente si logramos sumar el, eh, digamos, otros apoyos e incluso al sector privado. Maquinaria pesada y más de 70 obreros trabajan sin descanso para retirar tierra y escombros, mientras que tanqueros de agua agua, apoyados por el Cuerpo de Bomberos de Quito, abastecen a hospitales, centros de salud y a barrios afectados. El restablecimiento del servicio será paulatino y dependerá de la estabilización del terreno y el arreglo completo de esta infraestructura que abastece al sur de la capital. Imagina bo, Quito ta sin awa, seguramente algo hopi esencial cu nos no por cune, pero nos um, lo keda mantene boso al tanto di e noticianan aki. Y di otro noticia, den e, loke ta parti di e mundo di industria di entretenimiento, material secreto di artista Beyoncé ta wordo horta prome cu su show na Atlanta. Un ladronencia grandi a tuma lugar na Atlanta uh, siman pasa ora ladron a kibra un auto gehuur pe artista, coreografo y bailador Beyoncé. Caminda nan a saca dos maleta cu tabata contene material sensitivo di su Cowboy Tour, Cowboy Carter Tour, incluyendo musica cu ainda e no a publica, plan di su show y lista di su presentacion. Awe roba tuma lugar apenas 48 ora prome cu su show na e Mercedes-Benz Stadium, lantando preocupacion tocante seguridad den tur e artistanan. Autoridadnan a sigui e caso rapidamente cu uso di fingerprints, camera di seguridad y e sistema di Find My Apple. Un orde di detencion ya a wordo emiti pa un sospechoso. Beyoncé y su team no a duna comentario ainda ariba e caso, si esaki lo tin un efecto ariba e canticanan cu e tin ainda pa publica, e shownan y e tournan cu ainda e tin pa presenta. Nan no kier bisa mucho erover ki impacto negativo esaki lo por tin. Si acaso e personanan cu na momento cu nan a horta e material a leak esakinan. Pero e caso ta pone enfasis si ariba e riesgo real p'e artistanan grandi den industria di entretenimento. Y laga nos continua cu mas noticia local. Y prome que mi quiero recordar bo cu hasi bo cos. Do Florin Card efectivo di CMB ta bo tarjeta di compras local. Y corda cu si bo ke tin bo paz mental, un parti di esaki ta pa bo tin e seguro di bo cas, e seguro di bo auto na orde. Y New India Assurance te unico cu por Yuda bo den un manera hopi nice. Bo ta pasa serka nan. Nan ta un kompania pa tur dia, tur situashon. Bo pasa serka nan personal òf bo por yama nan. Nan ta kla pa asistí bo. I tambe Cuts and Curves ta habrí te ku dies or di anochi. Kòrda si ainda bo kier kumpli ku bo meta, si bo kier ta saludabel, bai sikiera be, sikiera dos bes òf tres bes pa siman. Si bo tin e tempo tambe pa bai pasa na Cuts and Curves te ku dies or di anochi pa asina bo kumpli ku bo meta. E laga nos kontinua ku mas notisia lokal. Y e trabao pa drecha Club Boneriano ta andando y pa yuda cu fondo, dia 27 di juli lo tuma lugar un evento special na Centro di Bario Dakota. Evento lo tin e popular wega tradicional di Boneiro, esun yama Bon Cune, cu ta prometi pa tin hopi diversion. Lo tin bar y cushina bon surti y e ganashi lo ta destina pa yuda cu e reparacion di e club. Tur hende ta invita. pa partisipá i duna nan sosten. Pa loke ta trata Club Boneriano, nos ta preparando awor aki pa dia 26 nos hasi un recaudashon di fondo. E ta den forma di un bon kuné na sentro di bario Dakota ku edanan por bini tin bon kushina ku bon koi kome koi bebe. Pero e fin di luna aki nos ta bai hasi e prome parti di limpiesa ku ta bai tuma luga dilanti. Nos tin e kura. Ku ta den deterioro, nos ta bai bash'é ful abou, anto hasi ful e lugá limpi dilanti, anto despues segun ku e fondonan ta drenta i nos ta e voluntario, nos lo hasi e parti pabou di e club riba e vèlt. Nos tin full manera bo por wak patras, nos tin basta trabou pa hasi fin di luna aki. Boluntario tin, pero mi por konta nan riba nan dede, boluntario ku ta bin yuda mes. Nos nos por ta hopi gradisido si ku dia di Aruba Doet nos tabatin 28 boluntario, loke nos no a spera. Pero ta hendenan ku ta ten e momento ei i ku a geef op. Pero pa bo tin hende regularmente paso un ta den un evento bo ta bin kla. Bo tin ku tuma mas ku un biaha, anto e e voluntarionan nos mester pa bini regularmente pa yuda nos ku hasi limpi i knap op. Vakman, hende ku tin di profeshon, ku ta karpinté mèsla, ku por yuda nos. Sintimentu ta miksto, pasobra ku di un banda e tur e komishonnan ku tabata tin anteriormente no a logra restorá e edifisio i mi tin ku bisa ku nan no a hasi bon uso di e posishon ku nan tabatin. Pero esei ta pasado. N'e otro banda, e sintimentu tòg ta hopi positivo i optimista pa motibu ku nos a haña masha, masha hopi reakshon di pueblo di Aruba, San Nicolas sigur, ku un un sintimentu di alegria ku por fin a kuminsá hasi algu pa drecha Club Boneriano. Club Boneriano ta e e e no ta un club, e ta un instituto, pa motibu ku akinan nos tabata tin formashon kultural, formashon di den edukashon. Ami mes a hasi eksamen di skol akinan. A tin formashon den forma sosial. Ke men tin asina hopi forma ku Club Boneriano a sirbi nos pais, anto ku nos tin un grupo masha grandi di Arubiano i Boneriano i òf hende ku desendensia, antecedensia Boneriano ku a reakshoná masha positivo pa mira ku porfin nos a tuma inisiativa pa restorá e edifisio. Presidente di Club Boneriano, Gregory Goedgedrag, ta invita comunidad e ora pa yega dia 27 di juli na centro di bario Dakota y participa y pasa un rato agradabel mientras cu ta yuda recauda fondo pa drecha Club Boneriano na San Nicolas. Inscripcion di wega ta habri for di dos or di atardi Y e wega mes ta kuminsá kuator. Mi kier a kuminsá na invitá henter pueblo di Aruba pa dia 27, djadumingu otro siman, pa e Bon Kuné, ku ta un un fie un un laga nos bisa un wega ku ta hunga hopi tradishonalmente na Boneiru ku Kòrsou, bin pa bo gana bon premio i aportá na na e restaurashon di Club Boneriano. Anto e weekend despues ku ta mi ta kere ta dia 31 di juli un di pero bini i duna nos un man ku limpiesa. Wak riba nos Facebook Club Boneriano, Heritage Center Club Boneriano òf bo por app mi na 592 5129. Anto mi por duna bo tur tur informashon, pero kuminsá pone chapi, kuminsá pone skòp un banda pa otro weekend, dus den 31 di, e lo ta bai te djasabra ku nos lo ta kinan fo'i shete ora i meinta ta hasi limpi. Nos ta kontinuá ku nos informenan edukativo titulá Un insekto ku ta usa streanan pa nabegá sientos di kilometer. Imaginá bo, no? Pa promé biaha den historia mundial investigadornan a deskubrí ku un insekto, e asina yamá bogong moth di Australia, ta usa konstelashon di strea i Milky Way pa nabegá sientos di kilometer rònt di e pais durante su migrashon anual, hasiendo esaki e promé invertebrado konosí pa dependé di un kompas estelar pa biahe di distansia largu. E estudio yamá Bogong Moths ta usa un kompas estelar pa nabegashon di distansia largu anochi, publiká den e revista Nature, ta revelá kon e insekto nokturno aki ta kombiná nabegashon selestial ku e kampo magnétiko di tera pa señalá un destinashon spesífiko ku e nunka no a bishitá promé, e kuebanan alpino fresko di Snowy Mountains kaminda e ta hiberná durante zomer. Ora temperaturanan kuminsá subi, e bogong moth ta bula mas o ménos 620 mia. pa asina e por cool down den e cuebanan y despues e ta regresa cas pa reproduci y muri. Te awor nos tabata sa cu algun parha y tambe ser humano ta usa e streanan pa nabega distancianan largo, pero esaki ta e prome biaha cu esey a wordo proba den un insecto, segun esaki ta ta palabranan di Eric Warrant, professor na Lund University, un di e universidadnan cu tabata enbolbi den e estudio. Esaki no ta djis tocante un moth, e ta tocante con bestianan ta lesa e mundo rond di nan. Asina Warrant ta sigui bisa. E shelo, e shelo anochi a guia exploradornan humano pa milenionan y awor nos sa cu e ta guia insectonan tambe. Y den un noticia positivo titula Solar tabata e fuente di energia mas grandi di Europa luna pasa. Tremendo noticia positivo. Asina mes pa prome biaha solo tabata e fuente di energia di mas grandi den Union Europeo luna pasa, suministrando un record di 22% di e coriente di e area. Por lo menos 13 pais a mira Produkshon solar alkansá un máksimo mensual nobo na yüni 2025, segun un análisis di e think tank di energia ku yama Ember. Solar a suma na mas ku 40 por siento di generashon na Hulanda i 35 por siento na Gresia. Analistanan ta bisa ku e oumento di energia solar di yüni a yuda Europa wanta un ola di kalor brutal Ku a mira temperaturanan subi te ku 43 grado Celsius, imagina bo. Energia solar tabata mas abundante den oranan di merdia, ora tabata tin e demanda di mas grandi pa airco, asina yudando pa alivia e presion riba e red i previniendo blackout. Olanan di kalor lo no bai. Es mas, nan lo bira mas severo den futuro, asina Pawel Cizak, un analista na Ember a bisa. Afortunadamente, no tin falta di solo durante olanan di kalor. Oyentenan esei ta tur nos notisianan pa awe. Mi kier a gradisi bo pa sintonisa 90 Grado bo kompas di notisia un bes mas. Kompaña mi mayan Jesor di Berdia, aki nan mes na Kanal 90. Follow nos ariba Facebook, follow nos ariba Insta. Bo por haña nos tambe riba livestream y riba cable canal 432. Cu desi trae control y producer Karina Wever, ami ta Jenny Derks. Pasa un feliz atardi. Canal 90 a presenta 90 Grado, bo kompas den notisia. Liberá e tenshon innesesario i sea konsiente di bo rosea. Hala un rosea profundo aden i lag'e bai suave. Hala un rosea di alivio ku un préstamo di CNB. Konsolidá tur bo debenan den un solo pago mensual manehabel ku un interes hopi mas abou. Subi iamigo dòt kòm pa mas informashon. New India, bo trankilidat, bo siguridat ta nos prioridat. New India su kompromiso ta brinda bo e mihó servisio pa segurikas, negoshi, propiedat, bo vehíkulo i mucho mas. New India, bo trankilidat, bo siguridat ta nos prioridat. New India. Bo tabata sa ku múskulo fuerte ta esensial pa bo salud? Cuts and Curves tin tres lokalidat, na San Nicolas, Paradera i esun mas nobo, grandi i moderno, na Sero Patrishi. Semper limpi i safe, ku variashon grandi den mashin i staf amabel. Tin diferente pakete pa tur kartera i tambe deskuento pa adulto mayor. Habrí tur dia di siman. Pues no tin motibo pa no yega. Bishita nos website cutsandcurves.com pa horario, prijs y demas informacion. Traha duro, sinti bon cu Cuts and Curves. Ainda bo ta sinta ta wara pa servicio? Ban online, cu Setar bo por regla tuco digital! Den serio? Ban online, facil mes, mi ta paga mi cuenta facil mes. Ban online, para mi ta para den rij mas, mi servicionan di Setar regla for di cas. Paga bo cuenta cu Pay.awe, paga online cu online banking, regla servicio cu Setar WhatsApp, regla mas cos na Setar kiosk. Ey ruman, nunca mas mi ta para den rij. Ban online bel. Ban online, facil mes, mi ta paga mi cuenta facil mes. Setar. Aruba su tienda di departamento favorito, unda bo ta haña tur tur kos bou di un dak. For di aparatonan di kushina, airco i televishon pa paña, kòrtina i dekorashon pa bo kas, na Lucky Store bo mester ta. Ku mas di bintisinku aña ta sirbi e pueblo, Lucky Store tin tres sukursal pa bo yega fásil i lihé. Esta Lucky Family Store na Savaneta, Lucky Electronics na Havenstraat i Lucky Superstore na John G. Emastraat. Pasa awe mes na Lucky Store. 24 ora pa dia, shete dia pa siman. Transmitiendo live pa mundo completo. Esaki ta bo number one station. Canal 90 FM, Aruba su superstacion.